O, ti'n gwybod beth, oedd e'n fraint aruthrol i gael bod fan hyn mewn lle mor ffantastig yn ychwanegu at adnoddau sy'n hardd, sy'n ddefnyddiol, sy'n ymarferol, gwella cysylltiadau Bangor a Bethesda, cynyddu teithio actif mewn lle sy'n ardal o harddwch naturiol a UNESCO, y byd, mae hwnna jyst yn fraint fawr. Mae'n wych iawn bod yma heddi ar agoriad swyddogol Pont Sarnau. Mae hwn yn rhan o datblygiadau cynlluniau sydd wedi bod yn ymlaen ers rhai blynyddoedd i wella Lôn Ogwen yn benodol, ond hefyd y cysylltedd gyda Lôn Ogwen. Wel, oedd yn bwysig oherwydd bod y bont oedd yma blaen yn hen ac oedd ni angen ei newid. Ond pwysicach na hynny, dwi'n meddwl, falle ymrwymiad y cyngor ydy gwella cysylltiadau rhwng ein cymunedau. A hefyd, a ben hynny, bod ni'n darparu opsiynau teithio gwell na ceir sy'n fwy o hwyl, sy'n fwy gwyrdd a sy'n fwy iach. A mae gennym ni rhywbeth reit wahanol fan hyn, sef tanffordd gwartheg. A be mae hwn wedi galluogi yw bod ni wedi gwireddu 6 o gatiau oedd ar y trywydd o blaen. Oedd yn gwneud e'n reit anghyfleus i bobl oedd eisiau seiclo ac yn y blaen. Felly mae rhoi'r tanffordd gwartheg mewn yn golygu bod e'n rhoi profiad lot mwy pleserus a haws i bawb a gwercha hygyrchedd sydd yn cynnwys gyda bobl sy'n pwsio coaches ac yn y blaen. So, be da ni'n gweld ydy dipyn o busoddiad fan hyn yn yr is-adeilad cerdded a beicio mwyn trio gwneud un haws i bobl cerdded a beicio yng Ngwynedd sy'n mynd i trio hybu twristiaeth a hefyd annog fwy o bobl i fyw yn iach. Fi eisiau llongyfarch pawb oedd yn gysylltiedig i wireddu'r cynllun anhygoel yma.